บ้านชีวิตสูงลูกเด็กต่างหากนี่นะไหนดิทั้งไงตีมาเผยใบเตือนหนึ่งทั้งไงอังคีมาลายได้ใส่จูนรอจำทั้งไงบุญทั้งไงหนึ่งมาลายได้ใส่จูนบุญทั้งไงสำหรับเอาลูกเนี่ยได้แชร์เจนให้หนึ่งคำบรรณุหนึ่งเมียนจูเฉยใส่สูตรใส่การเมียนสำหรับเอาลูกเนี่ยรอจำในครั้งทั้งไงตีมาเผยใบมาเผยบุญเผยปรามมาเผยประมวยบุญทั้งไงหนึ่งบาดยังปรึกบันทีได้เฮ้ยให้เราวัดทำเมียนเชิงปีปรึกนั่งคือเนี่ยพนมปิงมันตอนกราวเตะแต่เบอร์เนี่ยใส่ชิงก้าลงจากกราวพาดในปีหนึ่งนะจังสนามโยนยมจูนสำหรับลูกเนี่ยแต่ทุกกาบาดทุกกาจังเสียใจมันเนี่ยมวยเต้ดำไปนี่ไอ้ดังสำหรับลูกเนี่ยชั่งน้ำแต่งบูนได้เตาชั่งน้ำแต่งผมใบบูนทั้งไงได้เตาเมียนเลียบสำหรับออลูกเนี่ยเพราะชามในขนมปีลเบลีไงมาเผยใบเผยบูนเผยปรามนึงจับไปทั้งไงอังคีหนึ่งเตาไข่ผมใบไข่ผมใบชั่งน้ำปีป้อนมาเผยปีดังเขาก็ส่งมาชี้สายพองสำหรับออลูกเนี่ยได้มือมาเนี่ยดับเวลาเชติบุตรเชติบีประมงติงได้เรียงหมดนะบาติงได้เรียงหมดหักยมมือแต่ตามทู่เราสาบที่สำหรับเนี่ยกราวเฮ้ยไม่จะเฮ้ยเอาสดได้ทนามชื่อแค่ชื่อจังชื่อใจจบภาษายามเตอร์ได้หรือที่สำหรับได้เดียยามบาดเฮ้ยก็สมมือกาตำนอมน้องน้องเธอนะสำหรับอารมณ์โปรดใส่ไอ้เรื่องนี้โจรหมดดอกฉน้ำแต่งรำใบได้มีนเลียบจุกใจสำหรับอารมณ์เนี่ยฉน้ำแต่งรำใบเฮ้ยสำหรับอารมณ์เนี่ยได้คำมึนบำบูเรากายสับบูนู่นนึงมีนเลียบเห็นโจมาดอกสำนางหายเสียเฉงบ้านเนี่ยได้มันตอนมีนเลียบหรือมวยกูพอประหยัดมันตอนบ้านอ๋อนุกุเสียเฉงแต่ส่งบุงสูงไอ้มีนเลียบดอกได้สำหรับอลูกเนี่ยตำรองเตือนนะฉน้ำแต่งผมใบหนึ่งสำหรับบุญไงนั่งเฮ้ยก็ส่งลูกชมบ้านจุดรีบร้องส่งมาเชียร์ใส่บ้านส่งมาเชียร์ใส่พ้องสำหรับอลูกเนี่ยได้ดอกมือคือวีมาติงประติงเลยเรียงมนะอลูกเนี่ยนะมันเนี่ยดับดอลลาร์มันเนี่ยดับดอลลาร์นั่งวีมกติงเลยเรียงมนสำหรับอลูกเนี่ยได้เมาเขาเกลียวบ้านได้บอกเขาเกลียวชมบ้านพรามห้าพรามเทียนจังวีมอกดับดอลลาร์นั่งติงเลยเรียงมุนน้ำเหมือนมาดอจุนกาเตอร์คอลมอจังจุบจังจุบจังจุบจังสู้อัตีอัตบานจุบชมเตอดาเลยเรียกชมดังคอลแต่หายลูกพอลสำนางคอลเตอร์ดาวซานเช่สำหรับอารมณ์เนี่ยเดาเมื่อดังสลับหายหายดังเนี่ยชิวทนามชิวสดนั่นคืออัตมินเถกาบัดบังเตอบัดอัตมินเถกาบัดบังลุยระบาดอารมณ์เนี่ยที่มวยที่ปีอัตมินระบาดดาวได้เตอสมบัยแต่ประเทศไทยแก้วประเทศได้นะสมบัติจุนจังสำหรับอารมณ์เนี่ยอารมณ์เราใส่ได้เขยเขยที่บาดได้เนี่ยมุนกอดชื่อเจ้าให้แต่เนี่ยเขยเขยที่กอดใส่ตุกจัดมันใส่ชื่อไอ้ยาดิขยงเก่งโลจังคือมันมีอักบาดในมือเลยตูระซับมือเปลี่ยนชายขยงครูพอลสำนางผองมันมือเปลี่ยนชายครูพอลสำนางหายมือเลยตูระซับดับมือประปอนเลยผองเนี่ยบ้าเพ้อแต่มาประปอนทีส่งไปแจ้งนะประหยัดไอ้เหมือนแต่เรื่องเพย์บ้าสลักบ้าไอ้นั่นคือดักตาเล็กมาประปอนเถียมครูนะเอาเธอชิดไข่มอนสอดเดินเบาบาดเบาหนึ่งไอ้เบาหนึ่งสำเร็จบ่มเปียบอกไอ้เธออันนี้ก็มาส่งประเจ้าจูนตรองจังแต่มาดองเธอนะแข่งรู้นะประหยัดเธอก็มาได้ชั่นนำลายเงาแล้วก็เอ้ยยมกีบอกเธอไอ้ยมสอบบ้านจะมีมาดองชั่นนำยมไงมุนหลายดึกดึงจะหนาวได้กีตีมาบอกได้แต่บอกบ้านยืนดังบาดยืนดังนะอันนั้นส่งประเจ้าจูนจังหลายอยู่อ่อนหลายแม่นลอยโจแม่นก็มีกีบอกไอ้ก็ประตูหันถึงไม่น่ายืนทั้งทายพองจังไอ้เลยสำหรับไอ้เอาลูกเนี่ยชั่งน้ำแทงบ่มใบได้มีเลียบจุกใจใส่สู้ใส่เด็กน้องชายที่มาไปใบไปบุญไปปรามไปบ่มบุยนี่คือมีโดยต่อเตอร์บาทสำหรับชั่งน้ำข้าวนั่งไงข้ามันเลยบ่มบุญร้อยกายสบบุญเสียใจนั่งมีเลียบสำหรับชั่งน้ำข้าวเอาไว้ไว้นั่งรอประสามีเลียบลอยโจลสำหรับเอาลูกเนี่ยดำนาเจ็ดชงายอย่าไว้เถื่อไว้มวยนั่งไอ้บานพอรอเพราะซาสำหรับเอาลูกเนี่ยเจียตีกอบเจ็ดในขนมปีนั่งสำหรับเอาลูกเนี่ยนะจังเถื่อไว้กระดารูดระยะลูกทองตายจะช่วยสันดาปราบประในเถื่อไว้มวยเมียนพอรอประสาสำหรับชั่งน้ำข้าวที่ปีชั่งน้ำจ่อบาทสำหรับชั่งน้ำจ่อเถื่อไว้มวยนั่งไอ้บานพอรอจะตีกอบเจ็ดสำหรับประในแบบปนรอหลอกเลย
ຈັ່ງເຮົາໄດ້ຮັບຫຼັງກໍມາເລຽບທົມລົດບັດໃນສາລະລຽບໂຕຊ្នាំຈູດນະຫາຍທີ່ 4 ຊ្នាំເວົ້າບາດສໍາລັບຊ្នាំເວົ້າປອດນິບັດຫຼືບູກເພື່ອໄວ້ 1 យកចិត្តយកអាសាអ្នកដតីអ្នកផងទាំងពួងនោះនឹងអាចបានផលធំលោតមកដល់ដៃសម្រាប់អ្នកឆ្នាំបោកដែរឆ្នាំបោកគួរត្រូវបានផលធំរៀបធំសំណាងល្អដែរហើយចូលមកដល់ទី 5 បាទឆ្នាំម្សាញ់សម្រាប់ឆ្នាំម្សាញ់ក៏មានលៀបមានជោគមានជ័យសេរីសុខស្រីល្អលោកលឿនមេត្រីមេត្រាស្នេហាលៀបធំចូលមកដល់ដៃពេញដៃពេញហាងសម្រាប់អរលោកប្រុសស្រីប្រចាំក្នុង 4 ថ្ងៃនេះបាទសម្រាប់ឆ្នាំទាំងប្រចាំឆ្នាំម្សាញ់ เอาโจมดอลชนามที่ประมวยบาดชนามที่ประมวยชนามหมอแม่บาดสำหรับชนามหมอแม่เคยแต่บานพอลออประสายจิตีกอบชัดได้บาดเทือไว้กระดอยตนายจิตตนายชงายลูกทอมจุยสันดอกเพราะปนัยลางนอนตระสะหรือมวยก็เทือไว้ทางไอ้บานลออลอกเลินประดัยประปนลออเจสลันโยจัดเนี้ยเนี่ยใบบาดเนี่ยทางไอ้บานจูกรีกรงแหลกบุญทางไอ้นั่งลุยกะโจมหมอกุบตื้อสำหรับออลูกเนี่ยชนามหมอแม่บาดตีปมปัลชนามทอบาดสำหรับชนามทอ ក៏លោកពូទៅដែរអរគេកាងារទាំងធ្វើដាក់ហ៊ុនដាក់ទុនធ្វើឲ្យមួយនឹងអាចបានសម្រេចដោយបំណងផងប្រាថ្នាសម្រាប់អរលោកអ្នកនៅក្នុងឆ្នាំថោះអ្វីៗនឹងផ្លាស់ប្ដូរជីវិតលៀបធំចូលមកដល់ដៃសំណាងល្អហេងធំហើយហើយទី 8 ឆ្នាំរកាបាទទី 8 ឆ្នាំរកាក៏មានលៀបធំល្អលោកលឿនលៀបលួយចូលពេញដៃពេញហាងការណាត់ជួបឬមួយក៏រកស៊ីបកបជីវកម្មឬមួយក៏ធ្វើឲ្យនឹងអាចបានផលល្អប្រសើរសម្រាប់អស់លោកអ្នកតែម្ដងហើយឆ្ន
tranh sông buông xuông ở miền điệp bứt bứt châu đỏ đầy sập rạp ở lục nhẹ đôi bầm nong phong bật nà tớ thì mui chân nằm khá thì pi chân nằm chó thì bay chân nằm chú thì buôn chân nằm vỡ thì bram chân nằm mà sánh thì bầm mui chân nằm mồ mẹ thì bầm chân nằm thó thì bầm bay chân nằm rồ cả chân chân nằm tiang bầm bay nên đằng miên phiếp lọ bro xa chết thì cọp chất lôi liếp sầm rạp ở lục nhẹ bàn lôi đào tài chạy chất bàn lôi đào sử dụng sầm rạp buôn thằng ngày thì mà phải bay phải buôn phải pram phải bầm mùi đắng nâng áo miên áo cả lọ bro xa chết thì bỏ phót hào được trong bàn chờ bà rịp đọc ngày môn chẳng chân nam khi miền liệp đuôi u đó là chân nam vô cái miền liệp hay chân nam vô nhưng mà gọi miền liệp nâng chọp và nón chọp ấy thằng này chẳng tới nát xâm rạp ở lục nhẹ anh chẳng ở nơi khăn ông tùy nâng bà sân chia chân nam thằng ở nơi khăn ông bà màn thằng ngày mà miền liệp thế xô mọi ở lục nhẹ bắt đầu prai cầm nết cực thamay tha đừng sổ tắc rừng mùi cổ sổ chay rừng mùi cổ đền á thư nó bàn tới chi chân nam cô bé bơi thảm miền liệp tới khi mình miền liệp ấy chẳng thà chẳng những ai miền cẩm nết tham ấy rừng mua cổ ri sản tham ấy rừng mua cột vừa vậy tham ấy đang bay cái chân ai cũng mau miền cá cho bằng nón cho bay nâng sầm rạp ở lục nhẹ đây là cái thà chân nam lại mưa tới đi vì mình bán đôi chất bầm nong phong bát na sầm rạp ở lục nhẹ nu chẳng số mì ta dương ai ai mặc pa sợi tắc sôm po sôm chay ấy sầm rạp bị cọt màu có màu thà chân nam vô cái mờ rồi nhẹ lấy cái miên liệp bảy trăm thằng ấy miên là vô pi nhẹ đã ở miên liệp ở nâng cụ bà mà giang thải ơi mình đang say tiếng khu ni tầm miên liệp cho mình đá bàn liệp ở nâng cụ sôm mà chia sải phong đào xa chầm ra nhà hả nhẹ để tới miên liệp men còn ta nhà đã ở miền liệp nông cụ rồi tất sự ai chẳng tới sập rạp đầu lúa rồi mùi cô ta lại đi xây sâu môn ai chẳng tới na ba là nàng ngày chia sai từ đằng phong hơi sầm rạp bao lúa rồi lúa sai đại mưa mà nhà đập rồi là nhà đập rồi là đang call một tin lịch riêng môn về pra ma bạt bự che ở ở suốt sắp nông ai khắp sân được nông nông hơi tăng bàn chỗ máu sầm rạp bàn tạm ép nông máu bạt bàn tạm ép nông máu cứ khu bập bòn từng sầm sầm mùi thả bàn quạt ăn mưa chúng ta này ăn chén chén bàn ta đập đồ làm mà mưa sầm rạp lấy riêng nó đòi lấy riêng khu đồng kho lại hay bàn máu hơi kho mà phong bàn máu kho phong nẹt lá bàn máu ăn nẹt lá bàn máu ăn kho máu ăn đã lấy máu đang cùng miền phong bị bả đài thôi mà đá kia bà bạ này ọt bàn lôi châu tại nhóm bà bạ chất rừng bàn lôi châu hay ọt đạ lê bà ọt tà lạ lê máu ở nâng châu lạc nạm vinh hơi có xong mà chia sài mà đoàn tiết xâm rạp ở lục nhẹ đại khi nhóm mưa hào bà đại khi nhóm khu phò xâm nàng mưa hào nâng ná chuôn ca
Còn cứ thả trong mưa mà ngày tầm mà nhẹ bị nhẹ trong mưa mùi thứ ngày rọp rồi nhẹ anh chẳng chuẩn ca lý dẹp qua ta lục hù trong chiêu là bỏ lục hù anh chẳng lục hù như vậy ngày muốn thả chế thả cho ọc nhóm bỏ đăng thế bạn trên mau bụi trong mưa lời khăn ông thế ta chênh tầm mà phải được tí lên đăng ấy hai bạn lên đăng hai bởi chóng su su nửa bia đầy mưa trong phở lời khăn ông năng anh đang sống bởi trẻ chùm chẳng hạ hà lục nhẹ hà lục rồi đấy chẳng bị đại khổng mưu nâng tròn xu ấy xu ở ta chẳng bị nâng mau cực trong lấy đăng hai hỏi bây thương ai tiết xu trong trong lấy đăng hai ở lấy tròn đại đi tròn đại doan tròn đại cực trong lấy đăng hai bảo sân xu bị nâng hỏi công mà xô mà chia ra ư lục khu trong hộ khu mưu bị bây ngay muốn khu lấy chai chẳng khổng mưu lời khăn ông chẳng khổng mình thả công thả lâu bị bây ngay ta bảo phê nửa tí thứ cực lịch bạc hỏi bộ trong mưu lời khăn ông chẳng mà đăng thì bạn và trẻ chun chân chân mau ở đằng tê na xong sập rạp ở lục đầu lục say đại đầu mưa bị muôn mau khỉnh lố miền nhẹ khla kết ta khlay khu nâng đằng rương bay cá ở tê phù khu mưa plei khăn ông tam tu ra sập nâng na bạn coi tam tu sập mưa plei khăn ông ở đằng tê ta đọc từ tí hai xu tiết của lệ đằng này bạn còn một lâu tháng lục khu ấy nhom chiều đi chiều nụ tơ hơi lục khu plei giờ hà ở tê ở miền trọng thì cứ plei chẳng ở tại mà đong bạn tôi plei chẳng ở na dân sông mà chia sải phong sập đập đây luộc nhẹ để đầu mưa mùa nhẹ đọc là nâng vi lấy câu bà vi lấy câu tam vi cái đôi tam ấy cái đôi ban tam ép đừng máu đã đọc là máu tinh nhị riêng đo lấy riêng trong đường khỏi tại hào tì muôi dù dạng dù bảy tháng ngày tì pí bà sân chia lấy riêng nâng trong cả lọc bàn lươn lươn hà nâng sông bà chạy chú chẳng hơi sập đập ở luộc nhẹ của sông ở côn bà sông ở côn tục chỉ muốn sập đập ở luộc rồi dây hay chấm đẹp đăng rồi mùi giang nà nốt nhóm nâng chấm đẹp chun xâm rạp từ một tiết tới phần thái ở lớn năng nhẹ đại chọn rồi mà chia sẻ nhẹ đại chọn bàn để chọn khảo ở lại trong sông chấm đẹp thân nam cọp bè từ mò tới nát thân nam cọp bè thân nam à liệu có mong nôm là nghi nghi bạt đầu nghi nghi bấm phật tại mà đồn từ bù nơi trong khởi nâng cứ ở lục nhẹ bạt sầm nàng này ở lục đầu sấy chẳng sầm rạp chân nam tiếng bấm bảy mến không mình để bấm buồn rồi cái sự bấm buồn sẽ tránh sầm điệp sầm cháy hao thân nam cặp bè hao nâng thân nam ở liệu có mong nôm rư mưa cô sau bạt sau cái liền nô vị thi bạt vị thi nghi nghi sầm rạp ở lục nhẹ phần tai vị thi nghi nghi tai dạp sầm rạp nhẹ khổng nè cái đó mà mình có bán chủ kì tại bữa sập rạp nè sẽ để cho các nghề nghề ấy nè chẳng ở tháng năm ở sót cả bé phổ biến hầu nâng ở sau cái liên nữa rồi môi cô à liệu có mong nôm đào nghề nghề nâng cứ cơ bản chủ cơ rứ cơ bản chủ bạt từng rứ từng sắc nâng bạt dùng độ mau vô hà dùng độ mau vô hà chấm luôn môi cơ lô đâm một cái siêu thông máu chân dương vô nhắm đam thực bay vô đam thực bay vô thực muối chân sầm rạp đá cả vạn chủ tầng mưa tầng đàm tầng sập cái na qua cả vạn chủ cái mặt tới ngay chân vô mà đam thực bay vô thực muối nhắm mười bàn tay mà từ tới đăng hai cặp bèo sầm rạp nè đai ở lục nè đai mình trong ở chỗ này lùi nè chân là trong chuẩn bị điệp đọc tham ở số bản năng chân trong khởi ngày sai trong đường điệp đọc tiết chân muốn đường bắt chấp trong khu vực sông nàng sông bắc sơn điệp ở chế sập đập ở lục nè đầu xi miền ban khu vực của xã sông sông nàng oh hey hey đang học nè liệt sập đập ở lục rồi sai nè ngày này thì bạn muốn đường đào để xây rồi chạm ngày trong khu một chuẩn bị điệp đọc ngày đi sập đập ở lục nè đã chọn đằng thì bây giờ cái hai ta cả mà điểm đại cả cái chỗ cái đằng ta là cái tháp cả cái chỗ miền lùi là tới cái tháp cả cái chỗ mà sâu chắc chúng mình chuẩn bị đi vào cái chỗ cả chỗ đây nè hai đằng bỏ luôn nè để đọc mưa mà nè đọc là mẹ đọc là tình địa điện máu trong mưa mà nè thế đọc là nắng tinh dị điện môn máu mưa tàng bà đai tàng tập đồng mục tàng bà chuối tàng sạ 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 mưa mà chạy chỉ biết mưa bèo có bốn chun sập đập vào lục rồi đây tàng ở cái mặt trời chun mưa dù hơi nắng mình mền mưa lại tiếp vẫn là đam tự ở lục rồi đây đấy cào cào nắng ngày sạ nam như nhìn tập rực hơi ngày đi sạ nam tàng bầm bậy để láng nắng hay mà bộ sạ chun sập đập vào lục nhẹ đấy nắng nên ngày sầm đạp đồ tham chữ chẳng chữ trái cái lụa lục nhẹ na để cái tháo tham thay lục đồ thay cái sẹp áo ở ngoài đời dương prá dương sài sọc cái biên phần thay là đứng trong của miền tham sầm đạp chữ chẳng chữ trái cái bè của biển ấy đứng ở mà cặp bóng
miền miền mà các bông phèm đỏ bìa đài nó thầm ổ và thầm ở cái chỗ ổ hướng tới và đang thời cái sắp bìa đổi đài à thầm lại nâng bìa bởi bìa đổi sắp rạp hóa lục đổi đấy chứ miền thầm ổ cái chỗ nâng cứ ổ nâng sắp rạp trời đài nó chứ chẳng chứ chạy chứ chứ cũng chứ ấy nâng cái bèo của biên sắp rạp hóa lục đổi đài nâng ngài cầm mọi thả ư thầm miền sắp rạp tên nẹ miền nẹ có miền mẹn thì chúng đăng hình tư sắp rạp hóa lục đổi đài nâng ấy hỏi thằng ngày đi xong ở lúc nẹ chú chạy thầm lệ sau đó chúng làm tiếng bấm bay liệp thông nơi không thằng ai nâng comment để bấm bay rồi bài sắp bấm bay sau đó bằng lúc nhé đại miệng liệp rõ chạm thằng ai nâng hơi nâng đôi khi chúng chụp liệp liệp rõ cũng chẳng cứ một bị chẹp bị ăn tận này này bị chồi bạt men bị chồi đấy cứ cái hàu khác cái hàu bị chồi cái chỗ khác cái hàu cả cái chỗ nâng ngày cả cái chỗ nâng cứ nơi chọn đai mì đai rừng mùi của chọn đai đại miền liếp nòm sầm nàng chung sầm rạp bảo lục nét hơi ta bà ca cái chọ mùi dạng mạch bi dạng nà bày tòng dạng nà cứ nhóm nâng ở rì bọc chung thằng ngày đừng tài mất hông sầm rạp bảo lục nét nâng ngày chụp điệp su bi chẳng ngài phong đòi xa hình thằng ngày bọn tình đại hào bà bảo lục nét ná xong mà chia sẻ phong đòi xa rồi bồn sầm rạp bảo lục nét tự ngọc lìa chúng sẽ không thở sọc sờ bài hỏi bà đã thằng ngày đi thằng ngày thì đọc một bà thằng ngày đi thằng ngày thì đọc một bà lúc đó sẽ lấy thằng ngày thì đọc một bà trời nâng thằng ngày khai bà khai bà bày nâng tế thằng ngày bút đi đọc một bà xây hà bà chạm thằng ngày thì ở lúc nhận á bà thằng ngày đi rì xây bà chạm thằng ngày đọc một bà xây hà trời nâng thằng ngày bút khai bẩm bảy chín năm bị phòn bẩm bảy pi chín năm tiếng bẩm bảy đại miền liệp hơi có sôm mà chỉ sai sầm ra bao lục nhẹ phong ơn che đòi xa lệ giờ riêng nắng du ở thầm bảy tháng ngày bên tai lệ giờ riêng tiếng bẩm màn đại lục nhẹ vì mà nhẹ đọc được là mà động mưa nắng nát ở lục nhẹ nát mình men tha sự không tập bảy ngày đi chun cả tới pi bảy màu đỏ đại hai đại bàn thành chẳng đòi xa vô lệ nắng màu có lộc điện bừa mừng có lộc chờ anh kia có lộc trong chập chập lệ giờ riêng nắng chun cả lươn thằng thời nát ở lục nhẹ nát bảo sôm mà chỉ sai phong hồi lần đi chạp bì bì nâng thọ tới ở lục nhẹ bàn tạm chú cột màu ná cổ bà thà bởi vậy tới tăng xàm sống mùi sát thà bà nâng bàn chô tầm mùi nâng ọt miên cặp ọt miên cặp chlông bà bò này thì bà chô đã ép màu ná chú cột nâng tầm mùi nâng màu bàn hay còn màu chả lòng phú phía chả ra đời xa ở lục nhẹ rõ là ngày nâng vi chả lòng bà vi chả lòng hồi ở lục nhẹ của sông đây thà khá nhóm miên tru mà ní mệt của vi mệt bàn ở lời bàn tầng hỏi bàn chô chú cột màu ná ọt miên khâu tiết tì bong bong quạt đồ vi thọp cho lòm thọp vi cho lòm lì cái tôi lì ấy là lên cho lòm hơi sổ mà chỉ sai sắp đập ở lúc nè nơi tì khóng mà này tì quạt vô tại sắp đập ở lúc dây ta nơi sẽ có ạ sơ vô đến quạt nơi đồ bà đà đài là phần thái ở đây tì vô tại ơi mà cha chỉ vừa cảm là chú cột mà đọc là cái đó phải là cái đó nó ở lúc đó sẽ bà sổ mà chỉ sai nên ngày bà đó sẽ làm như nhóm chú đường đài phù mà dạ nâng đại xa khóc lấy câu tớ vừa mau vì ở đồ chân ban cho chú cô tầm mùi màu bà cho chú cô ấy về tầm mùi máu tăng xàm sập mùi tầm như kia bởi vậy tầm tăng tầm tăng xàm sập mùi xà bà nắng xong mà chia sẻ môn nâng việc ra xong mưa ốc nông phê nâng ban cho chú cô được máu hao xong bà chạy chún ọt miên chú lô bà bọn ọt miên cắt xỉ ba cắt ấy nà này ọt miên tế bà ọt miên tế nè ấy về ấy cái đó vinh cái đó ọt miên cắt xỉ ba chú lô bà bọn ọt miên chú lô tế tăng xàm sập mùi nâng nông nông bà xong người ta ép cho chú cô nâng vinh hao nâng đã lấy tùa giảm màu sắp đạp bảo lục nhé hồi xôn bởi dạ chun sắp đạp bảo lục nhé mưa thọp mưa mà nhẹ mở rồi hồi mưa đọc là trời đôi khi đại được tí bảo lục nhé ná bác nhóm trở biểu chun chân nhóm nơi cả đà bạn ấy tha sắp đạp bảo lục nhé đại mưa muốn quạt đằng ngào tại mưa cả đôi quạt đằng tha quạt đạp bạc đại bạc đánh bạc đạp màu tí nhóm mưa được tạm tu là sạp tí bảo lục nhé ná bác nhóm mưa được tạm tu là sạp tê mưa tầm bởi chối đang giả lạ sạc nam miền bình yên tì và mùi ọt câu này sai mà đu lúc tì và đá đứng bởi dây tất trong mưa mà chạy chỉ bật chút xâm rạp ở lúc nè hơi thì bí xông mà chia sẻ xâm rạp ở lúc đồ lực đấy phong đòi xa hành trẻ chung ca ở lúc nè tháng thân nam ở sốt nâng hiện thay bà bị lỏ thay bởi dương giả lạnh sổ cập hiếp thay đa xa sổ cập hiếp vì thay bởi tình miễn bần tay vì đưa bây dương dây mà địch lấy tới bị chia chia ý chứng hả ô đẹp lúc nè ná ai lời nâng bà đồng rơi ca đồ bỏ ở lúc đồ lực đấy đại quát mần sơ miễn thả bị ca đại dương sát sao cứ miễn thân nam bằng miễn thân nam đại chư chẳng chư chứ cũng chư chứ cái trái dây nâng kịp là sai miễn mà các bông
$15 ở đằng khi ông sống bây giờ chúng đang vận tải ở lục nhẹ để phở môn thở hà sập nâng cứ phở hà sập tới vận tải lời đang miên tham sầm rạp sầm rạp ở lục pro sợi đại cặp bông ọt thà vi ca lời đuổi thà vi sắc sao nhưng chẳng ở lục nhẹ chưa được ban tham kiếm tờ sai chưa chẳng chưa trái giờ tài hà sập của miên à tài $15 của miên à $15 nâng cứ tham ọ bạc mà sai nè nâng ngay ở lời nâng tham tiền vòng bảy đại miền liệp pro chạm thay nâng ta tầm rơi từ lưới chân nam rồi bỏ lục pro lục dây nà hơi nâng vài chỉ là nghề nâng được một cuộc sai cho mình đi pro bị bay ngay tục tiệt hào nào lục pro dây nâng ngày lại tìm mùi chân nam chu sầm rập thay đi chân nam chu nâng miền liệp phù tơ đai sầm rập ở lục nẹt đầu xì chỉ và cam thay đi khơi tầng ngơ hình lại phù sầm nang lõ chỗ đó cấm cru sa pro chạm thay đi đập đồng pro dương nâng vừa vậy những ai bán sập lại đôi bóng nón phong bật na liệp lối chỗ bình đại bình hang sập lại bảo lục nè hao tì pi bà tì pi chín năm kha sập lại chín năm kha là cổ phu thời đại đá ở đó là cái ca nghĩa đầu si vừa vậy cái đau tay tại bàn phật lại ca hỏi ai ở lục nè sầm nàng ló chỗ khâu cầm cửa xá liệp lối chỗ cùng bình đại bình hang sập lại bảo lục nè pro chạm được nông thay nằng tì bay chín năm thọ bà chín năm thọ cô miên liệp phù tơ đại đại trong ngày đi à vậy vậy đừng lo pro sa sầm đạp lục nẹt sầm đạp bầm nong phong bát na thưa vậy mui liệp lui sầm khăn chính kí cứ lui cả châu máu cướp tư ti sầm đạp lục nẹt pro chạm được trong ngày nắng hơi tì buồn bà tì buồn chân nam mà xanh sầm đạp chân nam mà xanh ngày nắng giờ ôn lại phù tơ đại ở rõ là cái càng nghe độc si thưa vậy cái đó cả đã ôn đã tuấn nâng miên sầm nàng phù lo pro sa sầm đạp lục nẹt vận tai quan thai chân nam mà xanh chỗ đó chân nam mà xanh nhưng về thì chọn nát chân nam mà san po pin tới đòi mà nơi cái hải thai là bệnh vận tích vận tai che cọp che cua che dầu cả xả chứ nào mà san cao thì nơi khmê như riêng này đi chả chăng ai rồi mùi của là bạo vì tận nghĩa cho đào pi pin vây rồi mùi của vây chả bắt đam pi sam pi ấy tới nâng ai bàn phô cả sản phẩm rọp lo pro sa sản phẩm nhẹ để chứ nào mà san vận tai nhẹ chứ nào mà san cho chất sai cúp rọp an thì nhẹ miễn hành nhẹ thòng thì tôi bị kỳ nát sản phẩm nhẹ nhẹ chứ nào mà san chứ nào mà san thằng ai này nâng miền liệp bộ về những miền liệp thông thay nâng ở lấy ní chô đó chân nam tì prám chân nam mồ mẹ bà sầm rạp chân nam mồ mẹ thằng ngày ní của bố ta đã đai rõ là cái ca nghe độc xí vừa vậy cái đói nâng ách bàn phá lọ pro xa sầm rạp ở lúc pro xây pro chăm được nông thằng ngày nâng rõ là từng bư vừa vậy mùi nâng ách bàn phá lạp ca lùi liệp chô bình đại bình án ca nạch chúp rừng mùi của bà lo lạng nàng tạ xa nô nâng ách bàn phá thông sầm rạp thằng ngày ngày nâng tí đọc và nâng hào cho một đò tí và mùi bạc sắp đọc tí và mùi chân nằm vô cùng miền liệp sắp đọc ở lúc nẹ đai nâng nông thằng ngày nâng bảo sân chỉ tôi được thông tạch đi trái nà sài tới lửa ở lúc nẹ bộ đất mà sao mình miền liệp rồi hỏi thằng ngày này cùng miền liệp sắp đọc ở lúc nẹ chân nằm vô đáy chân nằm vô thằng ngày nâng cụ rụt ở đây là nó cầm áo liệp thông là bố bị đầy tờ chân với cơ sở nàng lỗ mà đó đáy sắp đọc ở lúc nẹ hai tí đọc và nâng hào tí bằng phẩm ngày nay chân nam mờ ca bạc sản phẩm chân nam mờ ca cô miền liệp lo pro sa sản phẩm ở lục nhẹ đai rõ cái ca nghĩa được mùi thừa vậy những ai bán pro lo pro sa người hên cho bình đai sản phẩm ở lục nhẹ chân cầm ở lục nhẹ đi tới liệp thống bình đai cầm ở thống chùm ở tàu nơi khi nông ngày nâng hao vậy lời nay chân nam tiền cầm bảy cứ chân nam cho bạc sản phẩm chân nam cho thằng ngày đi nâng miền liệp lo pro sa sản phẩm ở lục pro lục sài đai chân sầm nàng lo người hên chân nam cho thằng ngày này cũng khơi mà đó đáy sầm đạp ở lục nẹt đáy ca mua mò mua mai cả đáy cả hai tại bữa mán cũng ở miền cát liệp cát dị ôn sầm đạp ở lục đồ thấy pro chăm được nông thằng ngày nâng na ở lục nẹt na hành chân chân năm tiếng bầm bảy đi không mình lê bầm bảy đời bài sầm bảy xe chân sầm buông xuống ở miền liệp pro chăm được nông thằng ngày nâng ở bàn bứt bứt ở liệp châu thông thông sầm đạp ở lục đồ thấy pro chăm được nông thằng ngày nâng tại mà đón sầm đạp ở lục đồ thấy chân chân năm tiếng bầm bảy pro chăm thằng ngày tì đập bầm bầm khai bầm bảy chân nam pi pon mà phải pi nơi khăn ông ngày nắng cứ chop một nương vẫn chop xôm một đi bỏ bạt chun nơi pi hai thả bạc ca khắc chỗ ca khắc chỗ cái miền lôi bạc ca khắc chỗ ai chọp lôi pi chơn cái đã sầm nu một xuôi trắng trắng ngày nắng khăn ông một nương một đi bỏ pi bạc ca khắc chỗ nắng nơi đầy bạt nơi đầy mưa giăng mây đầy cho giăng na đại cả đá chẳng may hơi nâng đại niên đại côn trong đường mà riệp rọp chun sầm rạp ở lục nẹt đại miên ca cỏ cho hơi ca cỏ cho nâng chẳng tiên nâng ngày miên mặt tăng pi tăng này chẳng tờ pi cha lục tay tật hàm ca cỏ cho đại miên liệp
thôi mà đá để khác quạt khơi như ta ở đập cá chỗ chứ à mình mấy bài gì quạt mình xây vô đi cha cha đập cá cái chỗ trên chân máu cứ nâng ai cái tham yên lui chả dân tư đo bị lu phật thì dân tư phật lui gì chân ấy nó lục nè nó nâng ai chân ai nâng cô một chấm đi bị đập chun sầm ra bảo lục đầu xây bị cá cái chỗ đại miền liệp cá cái chỗ mùi tiết cứ nâng miền kêu đại cá cái chỗ đại tại miền liệp hơi của miền kêu nâng lửa đại ná chân thịt tiết nâng sầm đạp đôi tổ tới hơi của sông và chạy chun sầm ra bảo lục nè môn đường nhằm tham ảo sốt cứ bật nứt mưa nước nông ở cả đá phong tầm nò mấy chẳng hạn á bạn sản phẩm tham tắc pi đốp cả lọc châu khnì bạn tham tắc nâng cả lọc châu khnì pi đốp cả lọc châu khnì nhằm mà ngày bảy bảy pin bật mà pin ngày mà pin là ngày mà pin hỏi tham crop bạn tham crop một cái phong đập crop nâng anh nâng mì tham nâng cứ bật một crop là ngày một crop cái bài và tập đi gặp thì xong bây giờ chun cái lỗ lúc nè ở bang sáp hơi nâng lời đi thằng nam o và thằng nam ở sọt đáy cứ mà sao o tới tập đi đôi khi đáy bất khai đường lưng đáy đi đom đôi khi à nâng mà gặp bong đập ram được là sáp lúc nè đáy mình sử miền prà nâng dương prà tới bàn cái sáp đi đôi đáy nâng trong xong mà điểm này top trong đi vào trong chẳng mong à mà đôi phía đôi bị thay ta cái sáp đi đôi ai từ tuổi vào bàn chân dương phở nâng cổ bàn đáy sập lập lục nè hơi đôi ao lục nè đã được trong nâng cổ đôi khi đáy bờ đại dọ đập ram dọ đập ram chư chân chư trái của bè của biển nâng dọ hạ sập cái lỗ bị thay sập lập lục đồ sậy nè ao lục nè nè nâng chân hơi ấy là ao lục nè tận từng chạm thả ta cả cho khang chuyên của đạo đại dương khang chuyên của đạo khang sám của đạo pi đại bạc ca khai chỗ nâng nâng mì đại bạc ca khai chỗ trên nâng mì đại đầm nàng tha kru bạc chia rư mùi của con mà quạt mộc chuỗi bạc quạt mộc đi tha mộc linh rư mộc tam thái rẻ xa nâng xôm bà chạy chun ở lúc này áo đăng kênh lô tha chun cá ở lúc này ở tân tân chạm liếp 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 vì ọt khai liếp đại chẳng ca cho mùi tăng cái đau bị tăng cái đau nâng mì đại bạc nâng mì đại dương nâng cứ bạch dạ tha khu bạch chia hơi rư mùi của con ma rư mùi của lục dây lục ta để bán ở nơi chợ thoảng tới mốc bạc mốc nơi khăn ông phía dương nâng bạc mộc liên nâng mộc liên một chui mưa cá khó thở nâng khăn ông phía ná nâng xông bạch dạ chún lục này ở bán chơi riêng có mà ôi thay cái lô cả cái chỗ đại ở miền lui nâng ngày nâng công mà chế độ người ta mà lấy mới chọn lui được cụ ở nâng biểu bạc đại thường nâng chẳng cả cái chỗ nơi lư dương đại chỗ và cả cái chỗ rõ chỗ nâng ngày nơi lư đại chỗ nâng mùi tăng cái đây pi tăng cái đây bay tăng cái đây ban đây bà chạy tha nâng sở bộ lối chỗ mà đọc hỏi ná xong bà chạy chú ní đại chỗ nâng ban đây tha bờ bà ca chỗ nâng đại chỗ tăng kháng chú yên tăng kháng sá đám nô ban đây tha nâng miền liếp chuộc cháy hỏi lối chỗ cục chỗ sập đạp ở lục nẹ để tha lối chỗ mình đặt nâng xong mà đi bọc mà đò mùi mùi là nâng khá nhông bà chạy mà đò tiết kênh lục ở lục nẹ sá đạp bằng toán bà ca chỗ mê đáy bà chạy tha cú bắt chì nâng con mà mộc bạn mộc nông kẻ thàn dương nâng rư mùi của mộc nữ rư mùi của mộc liên mộc chùi nâng ấy cái hai là cú bắt chì chứ nè bạn mộc chùi mộc sơn thật nâng dương vậy mà bạn để tới bữa thà ở lúc nè đây miền khu tôi khu thống bạn này thà khu tôi khu thống nâng mộc bạn mộc chùi còn còn mộc chùi thì miền mộc màu lùi thì còn tham mộc nữ chỉ sơn thật hai bờ sân chia bạc cá chỗ để đại chỗ bạn này thà lùi cả nâng hồ chỗ mộc đò sầm rạp ở lục nẹp và to và thọ khnì chẳng ta lùi chỗ chờ chờ chẳng mau hai chỗ một đò ca cái chỗ đại đại chỗ và ca cái chỗ đại chỗ nâng bàn này tha nâng miên vì viết khăm áo pri bày xa nâng chỗ một đò cái hai tha và trẻ nè và trẻ dân nhà ở lục nẹp nâng tha nâng miên nhà na thôi chỉ một nó cúng một đôi môi cô cái hai tha khăm áo pri bày xa và ca cái chỗ nơi đại chỗ khang na đại cả đà khang na của đào ở nâng so bên chợ ở khơi tha dương từ sở tất sở ấy chẳng tới ba nơi thả phu bạt à phu nâng pri pre à rẻ kháng cai rừng mùi của pri à và sai nâng chôn mộc bạt chôn mộc bật lời bật ai rô si dương nâng chân vi xe lùi đài hai sập toàn nắc nhung đẹp đồng đồng thì hai chôn mộc đó đại niềng ba sân chia ca cả chỗ đại niềng ba nơi thả
nơi liều rừng mùi ấy nâng mình bà này thả chất đó cu nâng màu đại lộ pro xa sập rạp ở lục nè hào bà sân chỉ ở lục nè đại miên bà đây miên bà buôn bà này thả nâng miên mà nơi chỉ tì bay một sở lành bà sở lành dây nhảy này tới nâng nâng cái chỗ niềng ná bà đã bà ca cái chỗ niềng nâng ai hay sập rạp nè ọt cu rừng mùi dân ná bà này thả cây sân hà bà đi bọt đúc viên nâng màu thằng prôm em mau sẽ lãnh được thạc ca để dạy thuê dân sắp bài chất ở dân tờ nên bà ca chỗ đại niên hao cho lục cụ bà ca chỗ nơi đại cầu quỳnh bà ca chỗ nơi đại cầu quỳnh bằng chìa ạ tờ này tha ở quay viên nâng ai phá đô ti lũng nơ rưu mùi của phá đô chất rưu mùi của miên cầm nít nâng ở với chùm miên bà miên cầm nít ở với chùm miên thôn thọc thôn thọc mùa mai đại cả hai sắp rạp để tha ca cái chỗ nó còn đầy và đã nâng sầm rạp và chạm màu trắng tha nâng miên vì viết ở rưu môi cô mà miên ca cầm đất thamay rưu môi nông ca đi xa anh thamay rưu môi cô bẩn lạc ti rưu môi cô cái hai tha thua vầy vầy môi thamay hỏi cho lực khu riêng bà rộp mà riêng đáy chẳng ở hỏi hỏi cho bà sân chỉ khi nhóm mộc mà đông tiếng bầy nâng ai mộc mà đông ui dây bì bà ca cho mỗi bì bầy đáy sân là khúc mà riêng lục ui dây bì sân là bà ca cho đôi khi nhóm bà nơi riêng bà rõ át tần ấy mình chẳng bà ca cho nơi đáy na nô bà nơi thẳng đằng miền liếp đáy na đè miền dàng na cho bữa sân là ưu đó thẳng màu mì đáy phong màu cho đáy phong màu nì phong chẳng bà nơi đờ con ma khu bà chế cô máu lùi cô máu bạn ta khu khu miền trẻ chẳng dừng mà nuôi háo viên đang tranh được với chẳng dừng sản nộp và trẻ thế xong rạp ở lục nè đây đầm nàng cá cho và cá cho đây là bỏ dừng nâng tầng khang cho bên tầng khang sẽ đám bằng trẻ ạ tầng này chẳng đòi xa quạt xu tha ta lư kê tha cá cho sổ bố lôi na hồi nhóm mấy của mình sổ bố với khóc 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 cho khóc khóc mà riêng á bà ở lúc này nó khóc mà riêng chẳng ở lúc này vô từ bà chả ná thường nâng thơ hỏi bà sân tầng pram mong nâng bà đồ miên tầng pram mong nâng là nâng cư chập đá bìa cái hai thả lùi màu chô màu đai cô cho bốc cho bó được nhóm bà nơi đi bọm chẳng sân nó bà chạy át tầng này nâng thơ à bà sân chim miên à câu miên gần niên miên nếu dương bộ tạm nâng thơ ná bà bộ tạm nâng thơ sức khâm thà nâng ách bán sốc sở bài tầng ọc đi chui chai đâm lấy thò mặt thiên nâng xe chênh tới ở miền dầm náng bình mùi chỉ vượt hồi sai khẳng sai khi nhóm nâng đi bỏ bí chân nằm ở bí bọn ở phẩy bây tại chân nằm nà để miền liếp rừng mùi dàng nà ná ở lúc bà rồi sẽ đấy chân có sông mà chia sẻ xâm đạp ở lúc nẹ phong chân nằm để miền liếp mến hồi nâng khẩu mừng lấy bầm bầy rồi bà sẽ bầm bầy xe chênh sông ở miền liếp đôi bầm nóng phong bật ná xâm đạp ở lúc bà rồi sẽ đấy bà chân muốn nâng bà chọc trong khu phòng xâm náng sông bà rồi sẽ tìm bà cháy xe rây xua sẽ đấy cháy dầm áng côn vì bà là sốc สกุลประกาศการเมียนดาลุปรุษใจกรุปรมกรุษาสำนางรอให้ให้ต่างออกฤบัตสมอกุลสมจำเรียบเรียนนะบ้า